siin on pekikeerajate nädala ringvaade. Pettuste ainuke läbistamatu tõke. Sel nädalal Eesti pühitses 20. Edgari päeva. Gruuda ja ta sõbrad taastavad Eesti-Vene majandusliku integratsiooni. Kaitseministeerium peatab töötajate äravoolu töötajate vallandamisega. Ja Soome poliitik tahab tühistada oravate suur saavutust. Hakkame pihta. Eestis pühitseti möödunud nädalal 20. taasise seisuspäeva, mis on paremini tuntud Edgari päeva. Nagu tean, on nii hästi Putini Venemaa ja kesikute suur juht Edgar Savisaar, kes on Putini rahvus- ja aatekaaslane ning Vene mõjuagent Eestis, kindlal seisukohal. Praegune Eesti vabariik ei ole 1918. Aastal loodud vabariigi õigusjärglane, vaid hoopis uus Nõukogude Liidu kokku varisemise tagajärjel moodustatud riik. See seisukoht on väga tähtis, sest sellest lähtudes pole vaja tegeleda tülikate küsimustega nagu okkupatsioon, Tartu rahuleping või isegi Petserimaa, mida tülinorijad Eesti rahvuslased sagedasti tõstavad. Nende paha tahtlikkusel siiski mingit praktilist tähendust ei ole, sest Eesti tubli ja võimas võimueliit on juba ammu omaks võtnud kõik Putini ja Edgari seisukohad. Nagu kombeks olid kõik tublid Eesti käkikeerajad, riigikogu juhid ja nende parteisulased, ministrid ning valitsuse tähtsamad tegelinskid puhkustel Ida- ja Lõunamaade rannikutel. Toompea lossi ukse võtmed, telefoni seadmed ja postkasti jäeti kuuldavasti kunagise KGB regionaalse juhtimiskeskuse Nevski katedraali munkade hoolde. Üle terve vabariigi võttis rahvas päevas samuti pidulikult vastu. Poed olid lahti, pangad olid avatud, töölised töötasid, töötud ei töötanud, joodikud jõid ja lapsed mängisid. Edgar ja ta truu õukond avaldas järjekordsed eepelisi lugusid nendest Edgari vägitegudest, mis ta sooritas, kui hädaoht Gorbatšovi kommunistidele oli möödunud ja Savisaar võis paguluses taas Eestisse naasta. Eesti käkikeerajate liit õnnitleb Putinit, Edgarit, tublisid Eesti käkikeerajaid ja ka lihtrahvast selle rõõmsa, meeli ülendava päeva puhul. Eesti äpuvõitu käkikeeraja Oliver Gruuda on kaotanud suure osa oma okkupatsiooni järgse ärastamise käigus saadud varandusest. Läinud on Kalevi kommivabrik ja korstnasse on kirjutatud kõik ta ajakirjanduslikud ettevõtted. Gruuda tegutseb aga vapralt edasi. Ta teatas, et ta 32 reisi Venemaale ja agressiivne kontaktide otsimine Vene ärikatega on andnud tagajärgi. Ta on integreerinud oma järeljäänud piimatööstuse Vene piimatootjate liitu ja ta lubatakse nüüd hakata Venemaad varustama piimaga. Vene piimatootjate liidu juht Andrei Danilenko teatas koguni, et sellega algabki jälle okkupatsiooni ajast tuttav Balti riikide integratsioon Vene majandusse. Eesti on traditsiooniliselt olnud toidutarnija Venemaale, meenutas Danilenko. Ta jättis mainimata, et seda Stalini ja ta järgsete poolt kehtestatud traditsiooni järgides ei olnud vaja tarnitud toiduainete eest eestlastele maksta. Eesti käkikeerajate liit on mures äpu ärimehe Gruuda pärast. Kui venelastele piimatarnimine tale rohkem tulu ei too kui varasemad suured toetused Savisaarele ja Keskerakonnale ning ta kuri kuulus kohukeste kampaania. Ka kohuke! Siis võib juhtuda, et Gruuda integreeritakse pankrotistunud ärikate nimekirja. Soovitame tal vähemalt üks lehm alles hoida. Küllap Gruuda jälle haljale oksale jõuab, kui ta Vene sõbrad võimule saavad. Vähemalt kolhoosi esimehe koht peaks olema talle siis kindlustatud.
Kaitseministeerium teatas, et nende töötajate palkasid tõstetakse alates 1. augustist 11% ja samaaegselt koondatakse palju seniseid töötajaid. Eesti käkikeerijate liit avaldab tunnustust meie tublile, pehmele ja karvasele kaitseministrile, Iisraeli relvatehingu kangelasele Mart Laarile. Laar sai ju kohe aru, kui ta ametisse astus, et ta peab välja vahetama kõik kahtlased lojaalsusega või liiga jäikade eetiliste standarditega töötajaid oma poistega. Selleks tõsteti omade palka ja koondati võõrad. Ametlik seletus, et töötajate äravoolu on kõige parem peatada töötajate vallandamisega ja palkade tõstmisega, on oivaline. Selle geniaalsus ületab isegi Laari kunagise kuulusrikka seletuse likviidsuse likvideerimisest. Nagu teame, kavatseb kaitseministeerium Eesti riiki hakata kaitsma mahukate relvatehingutega. Millised relvi me tegelikult vajame ja relvasüsteeme on üsna selgelt kirja pandud. Kuna suurem osa neist tehakse ebaseaduslikult, nagu selgus hiljutise siseauditi aruandest, on äärmiselt tähtis, et tehingutega tegelevad ainult ametnikud, kelle lojaalsus Laaril ei ole vaja kahelda. Oleks piinlik ju, kui tehingutest laekuvad hüvitiste üksikasjad saaksid teadavaks mõnele pahatahtlikule ajakirjanikule, nagu juhtus Iisraeli relvatehingu ajal. Kuigi Laar hiljuti palgatud pehme ja karvane avalik suhete nõunik Laari Vahtre tegi selgeks kohe ametise astumisele, et pahatahtlikele ajakirjanikel pole mõtet tulevikus kaitseministeeriumile küsimusi esitada, sest vastust nad nii kui nii ei saa. Aga siiski on parem vallandada kui kahetseda. Soome keskusta veteraan poliitik ja presidenti kandidaatiks pürgiv Paavo Väyrynen soovitab Eestil ja Soomel eurotsoonist lahkuda ja võtta taas kasutusele oma raha. Ta väidab, et euroalas on Soome vales seltskonnas, sest kõik teised Põhjamaad on sellest väljas. Ta soovitab kõikidel Põhjamaadel luua ühine valuutamehanism, kus krooni kursid stabiliseeriks vastastiku 11 ning eurot. Ühine krooniala looks aluse tihedamaks koostööks Põhjamaade vahel, väitis ta. See võib kõik õige olla, aga kahjuks ei saa Väyrynen aru, et eurotsooni pääsmine oli meie võimueliidi suur saavutus. Selle suure saavutuse edukas selgitamine lihtrahval aitaski oravatel Riigikogu valimistel edu saavutada ja võimul püsida. Kui Ansik peaks nüüd tunnistama, et tehti hoopis suur viga ja varasem selgitus eurotsooni hüvedest oli rahva petmine, võib see isegi hakata kõigutama meie suurepärast partokraatliku valitsemissüsteemi. Meil on esmatähtis meie valitsussüsteemi stabiilsus ja seepärast peamegi toetama kreeklaste kõrget elustandardit Eesti maksumaksjate kulul. Ametliku statistika alusel makstakse Kreekas kõrget pensioni rohkem kui 900 000 inimesele, kes on üle 100 aastat vanad. Kuigi sama statistika alusel on Kreekas ainult 1700 üle 100 aasta inimest. Meie peame igal juhul neid surnud kreeklasi ja jõukamaid eurotsooni kaaslasi abistama, eriti kui see meie võimueliidi elustandardit ei ohusta. Lihtrahva ja Eesti pensionärid oleme õnneks juba ammu harjutanud piskuga läbi ajama. Eesti käkikeerajate liit mõistab hukka Soome poliitiku naiivse soovituse. Soovitame selle asemel hakata veelgi intensiivsemalt selgitama lihtrahvale oravate suur saavutuse suurepäraseid hüvesid.